it's me again, serbem, and i would like to welcome all of you to our sixth session of our science class. so for this week's module, we will be learning another topic. so we will discuss two topics, and this is all about chemical bonding and the variety of carbon compounds. though these topics are a bit, uh, they are joined together, okay, because through chemical bonding, they are deformed, this variety of carbon compounds. Okay, so this is a pre-recorded discussion so that you can watch whenever you have your time you have time because I noticed that only few will join in our Zoom class. So they will still have a Zoom meeting. We'll still have our Zoom meeting for your attendance and for some important announcement but I created this video for the sake of those who cannot join in our Zoom meeting. Okay, so before we will start our discussion, shall we have our prayer first, and I would like to uh inform everyone, please uh follow this uh, presentation throughout our discussion because I will be giving bonus answers for your module, okay so shall we pray first? let's pray, gracious Father in heaven, thank you so much for this day thank you for guiding us dear lord and for this privilege to study our lesson and i pray the lord that may you bless the student as they listen and as they answer their modules help them their lord to learn something and help them to be honest in answering their modules encourage them their lord despite of this pandemic may you bless their families also and keep them safe thank you for everything my attention. we pray amen okay so once again have a nice day to each of you Hey okay, what time can you watch this video? So it's up to you. Okay. So we are now in the sixth set of our science module. So pas pas and last one mo for the module seven and then we are done with our second quarter. Okay? So recognition abode. Okay. Before we will continue to our discussion, the the discussion proper, we will have first our a worship and warm um, warm up activity, and this is our module. I hope that everyone have their modules with you because uh, you will really left behind if you are not able to get your modules on time. Okay. So the Example or the picture that you can see here is the sodium and the chlorine. Okay, this is the sodium and the chlorine, and as you can see, there in the picture, it says that a sodium or the chlorine says you complete me. Okay, because this is a joining together of in two elements, two different elements composed of the sodium and the chlorine. Okay, so the question here in the first question that we are going to answer is what does Acts twenty verse thirty-five? Tells us based on the picture above. So why the chlorine here says to the sodium, you complete me, okay? So na nasilay crash crash din how. Okay, how about in First Peter four verse 8? So you are going to visit that verses, that following verses, so that you can uh, answer the questions here. Okay, for this module's overview, so we are going to discuss the types of chemical bondings. So, we are going to discuss two types of chemical bonding in this module and how these types of bonding created the variety of carbon compounds that exist in this world. So, through this chemical bonding, not only carbon compounds, but also there are uh, organic or and uh, inorganic compounds, but we will focus on the carbon compound or the organic compounds that exist in this world so by the end of this module you will be able to describe ionic and covalent bonding as well as the different uh, variety of carbon compounds the alkanes the alkenes and the alkynes so let me remind everybody please do not use pencil okay you are already in grade 9 and i encourage everyone to use ball pen okay you are no longer grade sa grade 1 that you need to use pencil. Okay, tarong taro nga lang po ninyo yung, yung agi para nga di rapod ko stress mag-check sa inyong module. Okay, so let's proceed to the discussion proper. So, ito lang yung paspasan. Though nga, you, can, you have your modules with you and you can read your modules with you. So, we'll proceed to the very important thing here. Okay, so what is ion? We will proceed now to our main discussion. First, we are going to discuss what is ion. So, this is not ion nga partner ni Vice Ganda, ha? Okay this is an ion that is being formed after the or when an atom gain or loss electron if there is nothing happen in uh, in an element or in or the element didn't lose or gain any electron then there is no ion that is being form okay and atom is stable so the atom will gain gain or lose man sya, okay so not only humans gusto ma ta mas stable okay so dili lang ang humans nga gusto ma stable but also the elements they want to have a stability so in order for the elements to gain stability then they need to lose if ever they need to lose or they need to gain if ever to they need to gain electron okay kailangan nilang buhian kung sobra kaayo or kailangan sila mo kanini ang mo accept o mo dawat kung kulang ilaha that's the reason why they need to gain or lose electron in order to have their uh, to become stable. Okay, so there are two types of ion. We have the positive and the negative ion. The positive ion, we call this as the cat ions. Okay, you have to remember ha, basta cat ions gani, that is kaninyang positive ion. And we have also the un-ions or the negatively charged ion. Okay, so inyo lang nang timanan. Okay, so when a, when the atoms or the element is stable, that means the charge is neutral. It is neither positive or a negative charge. So nagpundo na siya din ha But if the i the element is unstable, so it can be positive or it can be a negative charge. However, here in in the example, this are uh, is the illustration. The first illustration, you can see this is sodium. And the sodium has, in its neutral uh, element, the sodium has 11. Okay, 11 number of proton as well as 11 number of electrons. So, nasay subra isa. Now, meaning to say, when there is kaningkuan, nasay subra nga electron, then this element is a negative. Okay so because electron is the negative the atom an atom or an element has three parts or the, that has three components the neutron the proton as well as the electron and the proton is the positively charged and the neutron is the negatively charged and as i have discussed you in our previous module in the last module that it is the electron that plays an active or is that is very active in an electron siya gina ang ang kayo. As you can see in, your, in the planetary model or the, the planetary model, you can see that it is the electron that turns around the, this, like this one. So it is the electron that continuously revolving its nucleus. Okay. So meaning to say, since na subrang isa. nasa sobrang sobra uh, nga isang uh, electron then this sodium has a negatively charged so it is not stable since dili pa siya, kanini ang dili pa siya kuantanan dili pa siya partner tanan okay so what the sodium is doing then it gives up its one electron okay so it gives up its one electron so nahimo na lang siya pila 11 man ni siya it's give up its one electron so nahimo na siyang Uh, na complete 10 na so the first shell the first valence shell is 2 the or complete because as we have discussed in our previous module that the first va the first shell on can has the capacity of only 2 electrons and the second shell has the capacity of 8 and the third shell has the capacity of 18 okay so here The first shell and the second shell is already complete. The, uh, already complete making this electron or miss, this element become stable. Okay, na gets niyo? So this one since wala na ang isa ka electron here in the outer shell, then this element now becomes stable. Okay? So, kung kumplito na na siya tanan, then it has the sign of positive. Okay? Since wala man siya sobrang uh, kuan, wala man siya sobrang electron, meaning to say, the proton is, or proton has more number than electron. Okay? Since, remember that sodium has 11 protons. Okay, since it has 11 proton and it has 10 electrons, so the the symbol that one is negative. So I hope that you can understand that, huh? When the number of proton, so since 11 is the number of proton, so this is the sodium. Okay. So this, since this, that is 11. oh, sorry. Okay. 11. Unya ang iyang electron is un is equals to 10 okay that's the reason why the charge is positive one meaning to say there is one more there is one more okay sorry okay ano kita nara there is one more proton in the sodium now and it becomes more stable since the safe the first and the second shell here the first and the second shell was already complete wait what happened to my browser okay now Let's proceed to the second ion, which is the, the the negatively charged ion, and this is called an anion, okay? So, an anion is a negatively charged ion, and the example here is the chlorine. Chlorine, in its, in its uh, this is 10, 17, okay? Chlorine has 17 electrons in its shell. So, meaning to say, na asya gihapoy subra, okay? Na asya subra nga electron. Now, uh, na asya Okay, na siya sobrang isa. That's the reason why this uh na siya Okay, what's bungkig in English? Okay, so na siya bungkig isa and then to make it become stable it needs one electron. So the first one here komplito na siya partner na bisa no, ang bisan ang electron ba partner partner na pod. Okay, so have, have you observed this one nga sa atong kun nga magsanaol lang taani kay bisan electron karon is partner partner na. Okay, have you noticed that in this one the electron is paired okay the second shell the electron is paired okay the electron and the third shell the electron is also paired Ang to look a book but this one is wala siya pares, okay this one wala ning isa. what happened here to make this chlorine become stable the electron that was being give up naghihatag diri sa sujum iyang gidawat para na siyay partner okay so iyang gidawat para nga na partner and here since it's already it accept the electron from the sodium then it becomes stable na na siyay partner dere na na po partner silang tanan is na na sila'y partner okay so remember that even electron has part na by pair na sila okay so when This receives another electron na eh, himugya po siyang negative because it receives electron. So pila na karon? Pila na siya ang yahang kuan? For the sodium, the, there are 17 proton in sodium. Ay, sodium, chlorine. In chlorine there are 17 proton. So ang iyahang electron now after it accept one electron from the sodium, it becomes 18. So meaning to say there is one more There is one more electron, or there is one more electron than the proton. Okay, so 17 lang ang proton. The atomic number is the same with the, the number of proton. So you have to remember that one. Uh, the same ra ang number of proton og ang atomic number. That's the reason why you can find 17 or the, the number above the sa atomic symbol. So here. so when you have musha ka na sobrang negative so that's the reason why you can see here nga negative gihapon ang iyahang symbol dinhi okay so that is the difference between the anion and the cation so the cation is the positively charged ion and the anion is the negatively charged ion it it will become a cation when there is when the when the sorry <coughs> when the shell is complete na kumpleto na sila when the atom becomes stable when it gives up or or lose or gain electron and there is one more there is one or there is more number of proton than the number of electron in the anion there is uh, the number of proton is less than the number of electron mas daghan ang electron kaysa proton okay so i hope that you have or you get the idea of this one okay so let's proceed to our uh, topic which is the bonding okay so the chemical bonding i already told you a while ago that there are two types of chemical bonding so we are already 15 minutes there are two types of chemical bondings that we are going to discuss and this is the ionic bond and the second one is the covalent bond so the main difference here of the ionic bond and the covalent bond is this one when in an element uh, gives up electron Okay, there is there is two types or there, is, there are two ways that an element gives or shared its electron. The first one sa, sa chemical bonding. The first one is when an element okay when an element okay, for, okay lang ha? Okay, so this one sorry kaya, kaya kong camera. Okay, this one. If you can if you can remember the first the first situation or this is the chlorine. So kamone bahala and bahalag delicious nice ang po this is the sodium and this is chlorine. So we know that the Sodium has two here in the yon complete 6 7, one, two, three, four, five, six, seven, eight. Complete and there is since it's 11 okay nase sobra isa and the uh, quan is 1 2 3 4 5 6 7 ay na, quan man siya 1 8 and pila na 8 10 1 2 3 4 5 6 and 7 because the atomic number for chlorine is 17 and uh, for sodium is 11 okay so 11 man siya Now, for this one, for in the case of sodium and chlorine, the type of bonding here. So you can read here that ionic bonds it, when an electron donates to stabilize the stabilize the atom. So meaning to say, iya gyungi, iya gyungi hatag. Okay, for this one, for this one, iya na nagibuhi ang isa, iya na go, kaya iyan nagilit go. iyang gilit go para iyang ihatag diri sa chlorine okay so one atom here or uh, one electron here from the sodium is iyang gilit go so meaning to say mawala na ni siya okay so wala na ni siya electron diri iya na ginangi complete og hatag padulong didto sa chlorine so that is an example of kanini ang ionic bonding okay when the element gives its electron iya hagyong gi hatag iyag yung gi iyag yung gihatag dito sige imuha na na para nga mas stable pug ka imuha na ni okay so meaning to say kaning yahang outer shell karon sa sodium is it's already kanini ang na uh, empty na ni siya empty na ni siya din hikaron okay so still they paired together nagpaired gihapon sila but the shell outer shell or the, the electron here is iyag yung gi gihatag Okay, yag yung gihatag. Now for the second one, For the second, the covalent bond here is when the atom shared its electron. Okay? When the atom shared its electron. For example, okay, for example here, kanilang Okay. So, just remember hanga, uh, the ionic bond is when the atom shared. hatag dito. However, the covalent bonding here is when. Instead of giving, nag share lang silang duha. Okay? So, si Sodium, si Sodium is, kuan manisha Unstable siya. Why? Why become unstable? Kay na isa isaka Sodium ng walay pares. Okay? Aosay oh, Sodium. Si na isa isaka electron ng walay pares. So, walay pair. This electron has no pair, as well as for the chlorine. naapod siya isa ka electron so there is one electron here without a pair okay so na sila pares basta bitaw wala yung mga pares no kay kaning sungog-sungogon ra baday ni ba itupo-tupo e, dai ni silang dua. okay so in this case sa case sa uh, ionic bonding is iyang gihatag however in the case of the covalent bonding instead of giving siya kay wala man siya pares sa sodium the outer electron is wala siya pares same with the outer electron here in the chlorine wala siya pares what they did is unsa man unsa man yung gibuhat ani nag ilang gi share okay so wala man siya wala man siya pares sige mag share na lang ta okay bahala na nang lingin ha kamo na bahala na okay so there is one here nag nagkuan sila ay di man kay moagi okay So the sodium here ang share sila the, the electron for the sodium is yangishared it to sa chlorine. Wala niya gibuyan Wala niya gilit go. Okay, wala nya gilit go what they did is the di shared and nakishare ki siya sa electron sa chlorine. That's the reason why this the the outer shell now has already paired, but this pairing is created through the sharing of electron on both sodium and Chlorine. Okay, this is now the covalent bonding. Okay, this is the covalent. Just remember that covalent bonding is the sharing of electron. Kung gihatag lang ni, gi, kung gihatag niya, that is an ionic. But when they share together, when both they are they paired and they share together both electrons, then that is an example of an ionic or the covalent bonds. Okay? So, I think that's all for the discussion of ionic and covalent bonding. Just remember, basta gi-shared gani, that is an ionic. Basta gi-shared oh, gi gani silang duha, that is a covalent. Pero kung gi-hatagid gani, when it really donates, gi-hatagid gani, that is an that is the ionic bond. Okay? So, that's all. for our discussion for the covalent and the, the chemical bonding so let's proceed to the properties of ionic and covalent bonding the first here there are illustrations here or there are tables here that listed the different uh, properties of the ionic bonding so you can see there that the description of the ionic bond is only metal to non-metal okay just remember that but for the covalent bonds, is bond between two non-metals with similar electronegativity. Okay, so electronegativity is the capacity to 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 pair or to, to share or to donate the electron. Okay, that is for the covalent bonding. So for the polarity, this the ionic is high polarity and the covalent is low polarity. Okay, so polarity also is a way to attract to attract other mga kuanasya bondings. The shape the ionic bonding has no definite shape wala, wala own however the covalent has a definite shape meaning to see na age the melting point also for the ionic bond is high so the covalent bond is low okay so it needs the ionic bond it needs high temperature to melt however the covalent bond only needs low temperature So the boiling point the same the ionic is high the covalent is low the at room temperature since di siya dali ma melt that's the reason why ionic bonding is mostly solid at room temperature okay for the covalent bonding is it's liquid or gas in a room temperature because it is easily melted it needs only low temperature to be melted na sayahang melting point okay for the example here is na na methane hydrochloric acid And the chemical species is metals and nonmetals. However, the covalent bond is for both two nonmetals. Okay, so that's all for the chemical bonding. Let's proceed to the variety of carbon compounds. Okay, now this variety of carbon compounds class it was created through these chemical bondings that we have discussed a while ago. And we are going to discuss about the organic compounds and uh, inorganic com uh, the inorganic. We have the inorganic compounds and the organic compounds. But these inorganic compounds, these are the non-carbon compounds, or there is no carbon, or it, the carbon is not the skeleton of the of this compound. That's the reason why we are only focusing on these organic compounds. Okay, but this organic compounds class. Or these carbon compounds has two types. We have the saturated hydrocarbon as well as the unsaturated hydrocarbon. So, on sa mga saturated hydrocarbons, here we are going to discuss three uh, types of carbon compounds. Okay, the first one is the single bond, the single bond carbon. For this one. try to re uh, remember po also class that hydrogen can create only one bond okay isa ra na siya pang single ragin na siya ang hydrogen however carbon can create four okay upat kabuk ang ma form sa carbon however for the hydrogen hydrogen is only one okay for oxygen it can form two bonds Okay, but here we're only focusing in this concept or in this topic we are only focusing the two elements the carbon and the hydrogen okay for the saturated hydrocarbons we have the first or the single bonds here okay the single bonds here this one and this is for the saturated hydrocarbons we have also the double bonds We have also the double bands and we have the triple bands. In yung tanawon is na double din this one is the double band and this one is the triple band. Okay, so we will not uh, discuss more or deeper in uh, what types of band, which is a pi band and a sigma band, because it will be discussed in the in, when you are in grade ten. So na sa grade ten. Now, first, I would like to give you a, an idea of this caninian kind of structural and the chemical formula. So this is a chemical formula for uh, methane. So there are one there are four hydrogen and one carbon. Okay, so one carbon that's the reason why for the molecular formula for that one. For the molecular formula there are one carbon and there are four hydrogen. I'm sure nga uh, kay kita naman mo ana no. Kanini ang kakita na mo ani nga mga formula like this. Okay. So, let's proceed. For this one, example here is the C2 C2 h 6 meaning to say there are two carbon, okay, there are two carbons and there are six hydrogen. Okay. Two carbons and six hydrogens and this is for the single bond. Okay, wala siya, wala man siya double bond. That's the reason why, Since wala say double band the structural formula, you can see there that each there are three hydrogen in one carbon. Okay? So remember the our formula or the molecular form formula di ma ang akong man C C2H6. Meaning to say this is a carbon and a hydrogen compound. Okay? So let's try or let's write the structural formula. Atong iuna o butang ang, ang carbon because organic compounds is ang yahag yung skeleton or the main base, base element is carbon. Wait, what happened here? Ay, nawala na naman. Okay, for a while. Okay, delete na siya mo agi. How about this one? Okay, nara. So, let's try there. Are two, there are two carbons. Now, this carbon, remember that carbon can form four bonds. Okay, can it will form four bonds, and this hydrogen can only create one or a single bond. So let's put the bonding here. And meaning to say, napo lang. Haman ang hydrogen na to Biltang One. This is one, one, two, three, and four. So let's write hydrogen here. Let's write hydrogen is complete already. Kay isaraman bond So the report is one, They shared both bonds here. Isa ka banding, 1, 2, 3, and 4. So, kumpleto na po siya sa 4 banding. So, let's write oxygen here. Okay. So, probably you might ask, what if wala siya isa ra ang oxygen din ha? So, for example, 5 lang ang iyong hydrogen. So, c 2 each 5. Okay, there are only 5 oxygen. So, meaning to say, ato ni siyang kuhaan og isa ka hydrogen. Okay, ato usyang isa kuhaan o hydrogen. So let's count the bonding: 1, 2, 3, 4. complete. diba? Because carbon can form four bonds. And the second one here: 1, 2, 3. Kulag isa so dili siya pwede. So ang sahawang maninato nga mahimo ni siyang double bond. Shall we put here? So dili po siya pwede. It will only form one hydrogen here. If ever nga wala po siya diri ang yahang banding isa. banding kanang yang banding isa sobra na po siya 1 2 3 4 5 so what we are going to do is ato na po ning i-eliminate ang isa din he so mo na siya ang di, sa double banding na po so 1 2 3 4 so meaning to say this wala gidi ay nga C2 unya H5 okay for this one is 6 gini siya nganong wala may C2 H5 ato ra nang mabalan karon because we have a formula for that So, for this one, C2H5 in this concept. Okay, so for a while lang sa kaya naman ano to akong eraser. Nawala man. Okay, di na maka-erase ang atong kuan. Okay. So let's proceed. So I hope nga you have get the idea of the the C2H5 here or the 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 structural formula here. So this is the structural formula, formula since there are six carbons and two hydrogen now for the structure of organic compounds there are as I told you that there are three the saturated hydrocarbons has one bond or single bond so that is called alkanes okay alkanes for the unsaturated we have two the alkenes or the double bonding as I've showed you here the alkenes okay the alkenes and the alkynes I know how long and class okay this is the structure of an alkenes Okay, ang inyong timanaan is after sa K is A. Okay, after sa K is A, that means it's a single band. If you can find A here, after sa K, then it's a single band. However, if ever you can find E, then it's a double band. However, if you can find Y, if you can find Y here, it's a triple band. Okay? This one, alkenes, example of alkenes, you can find double bonds here, both double bonds and for the structure of alkynes okay you can find it's a triple bond here okay this is an ethane and this is propane so mamora kung basahon they are the same okay example of alkenes basta alkanes gani is it it has only a uh, single bond for the alkynes is double bond and for the alkynes is triple bond so each of them has its formula for the general formula for alkanes or the single bond is CnH2n plus 2. Okay. For the alkenes is CnH2n and for the... For the alkynes is CnH2n minus 2. Let's try. We are going to solve for that one. So, you have to remember the formula. Okay. So, we are done with these are only examples here. So let's proceed to Uy, nalapas na mata sa itong oras Let's proceed to the apply and refine Now, kamo na uh, And blank is an atom A group of atoms So there are blanks You are going to supply the answer here And we are discuss only the ions Basta en gani Meaning to say Ang yahang nagsunod ana is Ikuha na siya Gani ang Vowel, uh, vowel Ang yahang liter So, an ion is a group of atoms that either a positive charge called the sa so ganitong positive charge you are going to write here okay for this one this is ion uy nawa man okay this is an ion for this one when it's called the positive charge it's called the the cat ion ah, oh, nanamoy answer nanamoy kuandoha Okay, the negative the negative charge is the an ion. Okay, type of atomic on sa mani atomic bond creates a blank ato na nang discuss na, na dito sa babotanan creates a variety. Okay, so kamo na answer sa oban. Now the next the for the activity three is you are going to put a check mark. Okay, you are going to put a check mark here For example, band between two nonmetals according to use the table here in page on summoning a page page three. Okay, this table here. Use this to answer the activity three. Okay, for example, the question here is band between two nonmetals. So according to the table, that is the covalent band that is kanina, a band between two non metals since ionic band is a band between a metal and a non metal. With high melting point, so mas taas asha since ionic band is solid at room temperature, so it has a high melting point. With low polarity, mas kanin yang delicia mo attach mo shape mo sa uban ng mga element, then it's the covalent band. It has no definite shape. So, we know according to the illustration that ionic band has no definite shape. So, kamuna ang mag-continue answer din ha. Okay, let's proceed to our solving which is in the articulate and reflect in the activity 4. Okay, so let me remind you that you have to remember the, the formula here. Okay. You have to remember the formula, but I already I wrote there the formula para nga masayon pagi mo. Remember that it's when it's an alkanes, it's a single bond. A pag A gani ni it's a single bond. Pag E, it's a double bond. And if this is Y, then it's a triple bond. So it has a specific. Each of them has specific formula. And for the alkanes is CnH2n it's plus two. For the alkenes is Cn Pilam on sa maning N, it's the number of carbon. Okay? N is the number of carbon, ha? Inyo na, remember that one. N is the number of carbon. So, for example, here, why we have the C3, it's 4. An alkyne, okay, when it's an alkyne, sa so na ha? When, pag y ang after the K, meaning to say it's a triple bond. Okay? So, let's try. If it's an alkyne, we host N, or the number, which N is 3. So unsa may atong himuon ana? If it's an alkyne if, and the number of the host n is 3. Okay? So what we're going to do is ato na siyang ibutang ang iyang formula. Remember nga it's an alkyne. So the formula that we're going to use is the C C edit eh, maka ini moagi pero isudpod iresun. Okay, CN H so, ganito H 2n dan awak sakanha minus 2. Oke. Okay? So this is the formula for the alkyne. Oke. Okay? So what we are going to do is to substitute so see pila ang n gani, the n is 3, if n is equals to n is equals to kita. n is equals to 3. Oke. Okay. Nah, di na. So C3H 2 substitute the n Okay, substitute the n. 2n minus 2. Okay, substitute. C, kanin yang times 3, it becomes C3, H, dayon, 2, ay, anong na n po man <laughs> Sorry, sorry. Okay. It should be substitute already with 3. So, 2 times 3 is 6 minus 2. Okay? Continue. Ako nang Continue. C3. H6 minus 2 is 4. Okay, 4. So, we have now our answer. Tanaw na ito kung sakto ba. Okay. Okay, so we have according here, the answer here is C3. It's 4. Now, let's proceed to the structural formula. Atong idraw ang iyong structural formula. Ano yung napunta, Driby? Kay... Okay, remember, remember ha, C3 is for there are 3 carbons and 4 hydrogen. Okay, din ko magbutang sa akong formula kay Lizud Erizon. Now, pilakabok kanina ang carbon, it's 3 carbon. 1, 2, and 3. Okay, so there are 3 carbons. There are 3 carbons here and pilakabok ang hydrogen o patkabok ang hydrogen. So, let's first put a connection here. Okay. Atong ibutang ang iyahang pila ka book iyahang hydrogen is for example 1 this atong sibutangan 1 2 so na sila ay connection nga 1 2 1 2 3 4 complete ang isa 1 2 3 4 subutangan so, butangan nato ni daan 1 2 3 4 okay so sakto na siya 1, 2, 3, 4. Remember, always remember that hydrogen can form only one bond while the carbon can form or need to can form four bonds. So, 1, 2, 3, 4. Complete na ang isa. Ang isa po dito, 1, atong ibutang. Okay, ibutang na ito. So, 1, 2, na na siya isa dira. So, ang saka para mo complete siya. What we're going to do, since upat lang kabukang yung hydrogen, so, kailangan ta mag-form og triple bond. So, one, two, three. Okay? One, two, three, four. So, here is complete. For this one is one, two, three, four. Ngano'ng dili man ta diri, pwede mag-form mag og triple bond. Okay? Why not here? For example, here. And diri is isa lang. Okay, isa diha isa lang din ha. Okay, nga nung dilima siya pwede. It is because sobra na po kayo. Remember that carbon can only form four bonds. So, one, two, three, four, five, six. So, nung na po kabok ang yahanggi form nga bonding din ha. That's the reason why we are not going to put the Bonding or the triple bond here is but we are going to put it here since naaman siya bakanting ha. Naman siya bakanting isa. Okay? So, try ban ha? Ihapon din ninyo. You are going to count the number of bonds. One, two, three, four. Nga ano mga bakanti, mga, kung man siya, makomplete man nga one diri, is because hydrogen can form one bond. So, one, two, three, four. Diri na po, the one, two, three, four. So, we are now complete. So, let's count. The carbon is one, two, three. So, there are three carbons. Diri. There are three carbons. Then, count the hydrogen, pila ka buok, 1, 2, 3, 4. So, sakto ang atong answer. With this, with this one, so, ang atong carbon is the same. So, we got it correct. Okay? So, simple na kayo. Just follow the example here. Now, let's proceed to the questions. Let's try to answer the questions. Ako na pong imove ang akong kamera kay hindi na siya maklaro. Okay? For this one and there is almost b okay for this one for the activity the question for one and two only there are only two quandary questions. Okay. an alkanes whose N is equals to four. Okay? So N we will N is equals to four. N is equals to four. for a siya, N is equals to 4 and it's an alkane. Alkanes, meaning to say it's a single bond. Okay? So, let's use the formula which is, say formula ganito niya, C N H 2 Don't know on. H 2 N plus 2. Okay? So, this is the formula of the alkanes since its alkanes is a single bond. Now let's substitute. C, pila gani ang N is 4H2 ay 2 na ha. 4 plus 2. Pero ng hydrogen. Okay, substitute. 1, kani 1 times 4. So, C is equals to 4. H, 2 times 4 is 8 plus 2. Okay. 2 na din na eh? din. Okay. So, substitute uh, a add the 8 plus 2, C4H. How many now is hydrogen becomes 10 because 8 plus 2? Now, let's try to plot. Remember, the our answer now is there are 4 hydrogen 4 carbon and ten hydrogen Let's try to plot so 2. ibutang 4 carbons 1, 2. 3, 4, Okay, there are four carbons, one, two, three, four. Let's make, put them to, or let's connect them. One, two, three. Ko tanan And remember, this is an alkane. So one, two, three, four. One, two, three, four. Complete. H, H, H. Three. One, two, three, four. Complete na po siya. One, two, three, four. Complete na po siya. Okay 1 2 3 4 So complete na po ni diencyl dari h H okay h niya Okay So saktong count 1 2 number of carbon 1 2 3 4 so there are 4 carbons C is equals to 4 and count the hydrogen 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. So, we got it correct. So, the C4, H10, the same with our, our quandary. The same with our answer, that one. Okay? So, na namoy answer sa, na namoy answer na -na sa first nga activity or sa katong questions. Number one. This one. How about number two? Ito pang answer, number two. Uy, taasan na ka sa tong time mo eh. Let's proceed. Let's proceed for number two. Ano po kung mga tag-space ani? sa ako gamay. Okay, for number two. Actually, this is an interesting topic. Basta kay kanini ang ganahan lang mag solve solve. Now, number two is an alkenes whose n is equals to 3. Okay, when it's an alkenes, meaning to say it's a double bond. Double bond. Now, let's use the formula of ang sa so, ganito ay formula sa alkenes. Alkenes is CnH2n. Nara. Okay. CnH2n. And uh, n here is for the alkenes, the n ko, tang. n is equals to 3. Ano naman yung mga gawas? Gawas mo siya. Okay. n is equals to 3. So, what you're going to do, you use the formula which is cnh 2 -N. 2n. Okay? CnH2n is siya ang formula sa alkenes. Now, let's solve. Substitute C times 3 KH2 okay, Substitute the N which is equals to 3. Okay, so substitute 1 times 3. The answer is 3. H2 times 3 is 6. Okay, So, we have now our answer, which is there are three carbons and there are six hydrogen. Now, try to, atong i-try i-drawing ang iyahang structural formula. So, remember that there are three hydro carbons and six hydrogen. So, i-draw na to. There are 3, one, two, three. Okay? So, link them together. One, two. So, i-complete na to ang isa. One, two, three, four. So, carbon 1 is complete. Okay, carbon 1 is complete. How about carbon 2? Okay, so 1, 2, 3, 4. Okay, but remember nga we need to create a double bond here. So, ang atong unahon sa u-complete is ang outer carbon. Okay, so we need to complete first the outer carbon. So, 1, 2, 3, 4. Okay, complete na siya dili put tapoy di magbutang ug kwan because we need to write the bulban so pila nakabuk ang kwan ang yahang diri is 1 okay here 1 2 3 4 okay h h 1 2 3 4 okay so complete the outer carbon is complete complete siya 1 2 3 4 One, two, three, four. Com the second carbon is complete. The third carbon is one, two, three, four, complete. Okay, complete on a So let's count. One, two, three. There are three carbons. So count the hydrogen. One, two, three, four, five, six. So hydrogen is can yang correct also. So our answer here is the same. Correct with our. This is this is the molecular formula. This is molecular formula. Uy, wala man. Formula. And this is now for this one, kini, okay, this is the structural structural formula. Uy. Okay? So this is the structural formula and that one kanang inana is the molecular formula. Okay so you have now the answer for the number 2 okay n is equals to 3 that one okay siya ang answer okay so that's all for our activity let's go back to our discussion and sa paysonod okay we are now in the integration of faith and learning now the end the integration of faith and learning the same with our uh, first activity ganiha and it's about giving so the best in giving according here sodium and chlorine are both elements so we we cannot use them we cannot eat them because both sodium and and chlorine are cannot be eaten however when they join together then nahimo silang stable then nahimo silang beneficial nato now what benefit we can gain from giving or sharing what we have so why we need to share what we, why we need to give to others why is it important so kamo na bahala og answer din ha. okay so i hope that you understand and you get the idea on how to solve the the different equations what is a molecular formula and what is a structural formula the answer is there So, ang inyo na lang is to listen this video presentation and mm, kung di niyo masabdan then balik-balik-balikan na po and until nga or you can watch another videos in the YouTube. So, daghan na kayo din naman na siya problema karon. Okay, so I think that's all. So, we already reached 49 minutes. Ask kayo. We ang ato lang gid unta is only 30 minutes. Okay? so before we will end shall we pray first gracious father in heaven thank you so much for guiding us thank you so much for helping us uh, in our discussion and may, may the lord that the students will be able to understand and it will help them to answer their modules thank you for guiding us in christ's mighty name we pray amen okay so god bless everyone have a nice day ahead and continue answering your modules god bless and bye bye <music>